Bark Wẽnnaam, tõnd sũur yaa noogo tɩ tõnd data n pak Wẽnnaam goamã vẽnegr kʋɩlemse neb nins fãa sẽn dat arzãna tõoge n kɩlg goamã la b yaool n tõog me yã sor n kẽ arzãna. La tõnd datame tɩ yãmb bãnge tɩ bɩ a Sʋtãana sẽn ka rata t'a Zeezi wa yẽ neda, a seglga yam buud toor-toore ninsaal sãoong yĩnga. Sʋtãana kisa a Zeezi tẽedbã wʋsgo n yaoog maan wa a nong b lame tɩ nonglmã Wẽnd wa a sõngd-b lame, la a Zeezi tẽedbã sãn ka bãng yam, Sʋtãan nonglem yaa kũum, Sʋtãan nonglem vɩɩm ka be ye, Sʋtãan nonglem a baoosg yaa bug-tẽnga. Yaa rɩ tɩ tõnd data tɩ yãmb bãng Sʋtãana sɩlmã a Zeezi sẽn wa n daag b zɩɩmã fãa yãmb tɩ yãmb be lohorem kẽeng ninga pʋgã la zab kẽeng ninga sẽn be a pʋgẽ wã me la d dat n vẽneg taaba. Tɩ bala neb n be n baood Wẽnnaamã ne b sũurã fãa n ka rata n kẽng bug-tẽng baa-baaba. Yaa bãmb dãmbã yĩng la tõnd nong n yɩɩda. Bala neb n be n dɩem ne b fãagrã, neb n be n dɩem ne b wẽn-boolgã, la b ka mi tɩ bãmb bɛ wa ka reem ye, bãmb bɛ wa zabda ne a sũurã fãa. T'a Zezi yeel yaa: Yɩ yɛm dãmba wa wɩɩsi, yɩ sõma wa wala. Y sã n yi gom-kãngã pʋgẽ n ka sõm wa wall, n ka yɛm soab wa waafo, y pa na n tõog n yã y Wẽnnaamã ye. Tɩ dat tɩ yãmb goma vʋʋg. A tõnd koa zugã la woto, koɛɛgã zugu, bɩ yãmb yɩ yam dãmba, tɩ bɛ wã tara yam. Tõnd koa zugã la woto, bɩ yãmb yɩ yam dãmba, tɩ yãmb bɩ a Sʋtãan ne a zĩn-dãmbã tara yam. La a yamã ka yãmb manegr ye, a yamã yaa yãmb sãang n yaa tõnd sãang. Tɩ y baa sã n kɩɩsme n ka na n bao yam n kõ y menga n na n zabe ne a Sʋtãan sẽn tar yamã, yãmb na n yẽ yẽnde. Bala a yam dãmb n na n tõog zabrã. Masã, bɩ yãmb yɩ yam dãmb tɩ be wa tara yamã la woto, yãmb na n yẽ a tɩɩga. Tɩɩga woto wã, yõ seka togsgo. Tɩɩgã yaa a Zezi momsgo. Tɩ tɩɩgã pʋgã la pãnga be, tɩɩgã pʋgã la laafɩ wã be. La tõnd na n wilga yãmb sẽn zao a yĩngrã. Yõ wã yaa a yʋʋrã boondame tɩ loanda ne Moosã gom-bilɛ. Yõ wã yaa a sẽn be yĩngrã yaa tẽedbã momsg la Adam. A Zezi tẽedbã momsg la woto. La masã loanda a gãag zĩig la yokã pʋga. Yokã tara bogda yiibu, la loanda gãe pʋgẽ ka, la a sã n kẽ be, bũmb ka tõe n maana ye. A sã n kẽ be, ned ninga sẽn yɛs a yɩngã n palg roorã a bõkã n zãad sũudã, yaa yẽ la loanda bɛ wã. La yẽ wa n masã n yẽ loanda sẽn be yĩngre, n mi tɩ loanda sẽn be yĩngrã woto wã, wilda ka tɩ n sõng loanda ye, vãadã ka tɩ n sõng loanda ye, loanda tẽ be yɛ yokã pʋgã. Mam sã n dãmb loanda, a na n zoe n kẽngã yɛ yokã pʋga, t'a bas loanda sɩɩ n kẽnge n tɩ võ tuudã, n tɩ võ tuudã, n kẽng n yẽ tẽngr yokã, n lebge n yẽt yĩngr yokã. Bõe t'a yẽt woto? Loanda sã n wɩngã na n waa ka wa. Donc yaa loanda tẽeb zĩig la a sẽn sãamna, loanda laafɩ zĩig la a sẽn sãamna, loanda n na wa kẽ zĩig ninga n yi rabeem pʋgẽ la a sẽn sãamna, t'a yẽtẽ n yẽtẽ tɩ loanda n dag n be yĩngrã, a ra togl lame n getẽ la a gũusdẽ tɩ yõ sẽn wa watẽ wã bɩ a widg n denga a kẽ bokẽ wã. Donc loanda ka gũus ye, a pa get ye. Rẽ b renga taoor n sãama tẽebã zĩiga, n sãama fãagrã zĩiga. Yẽ masã poore a na n dɩka sũurã n wa a rɩtgã pʋga n ning kugri roorã. Yaa loand sã wa yʋka noore bɩ a pãb n baase sũudã, a na n dɩkame n tʋm kugri tɩ kẽng loandã nengẽ. Donc sã n yẽd n sɛ, a na n basa toog tɩ wa ka zu-zabre. Loandã na n zoe n kẽnga wilden ka yaa clinique n tɩ ree tɩɩm saba pa t'a leb n bas kugr tɩ wa. Loandã lebg n kẽng ka pʋ-zabre. Yẽ sẽn kẽng ka wã, zero, laafɩ ka ye. Tɩ yẽ wurg n long wil-kãnga t'a leb tʋm kugr tɩ wa. Yẽ sẽn kẽng be wã wɩngame tɩ yẽ wa kaalẽ tɩ clinique kãngã yaa bɩ n paam n bãaga tɩɩm, tɩ b leb n tʋm kugr tɩ wa beelẽ wã yĩn wɩngre. Yẽ sẽn ges fãa, yẽ yeela ka maneg clinique kãngã ye, yẽ yeela ka maneg logtr yi kãngã ye, yẽ yeela ka maneg logtr yi kãngã ye, yẽ yeela ka maneg tɩ clinique kãngã me pʋgẽ ye. Bõe ket masã yẽ tẽegame tɩ ad yaa Zeezi, yaa Zeezi yaa n bas b laafɩ. Sã n yaa woto, yaa masem da kargda n kelg tɩ yaa ma yi n baood n bãaga tɩɩmã n pa yẽtẽ wã, ad m na n lebgame yaa n kẽng a Zeezi pʋgẽ, t'a Zeezi yaa n tẽe maama. Yẽnda sẽn wa n tẽeg a Zeezi pʋgẽ wã masã la yoka pʋgã wã, yẽ sẽn wɩng wururu n wata ka b yẽda tẽngr yoka tɩ yet a tɩ yẽta ka b yẽda yĩngr yokã n dat n wilgi t'a tẽeb ninga sẽn na n talle n dee laafɩ a zĩig pʋgã wa, n dee maara zĩig pʋgã wa. Yẽ la sẽn sãama t'a na n kẽnga pʋʋsdbã nengẽ la yẽ ka tara tẽebo n le tẽ n dee laafɩ a zĩig nengẽ. Sẽn be yẽ pʋgẽ yaa bãagã rabeem, sũur kugrã rabeem, a pɛl n yikre n be yẽ vɩɩmã pʋga, la rabeem yaool n ka tɩ n de laafɩ Wẽnnaam nengẽ ye, bala rabeem sãamda tẽebo. Donc a Sʋtãana a rengd n sãama tẽedbã tẽeb woto tɩ b pa le tẽ n deeg laafɩ a zĩig nengẽ ye, tɩ b pa le tar tẽeb ne a Zeezi ye, b pa le tar tẽeb ne Wẽnnaam goamã ye. Yaa wakr kãnga la b rɩkd b sũurã kug n sɩng tãoobo tɩ la palg b rõe bãgdẽ n na n gu tẽedbã n pãbe tẽedbã sẽn kiida võordã wã sẽn wilgd yã. Tẽedb nins n ka tar yɛm n pa gũusdẽ la pa tɩ n kẽne Wẽnnaam goamã, yaa b bɛɛbã sẽn paam nebã võorlãmã sẽn wilgd yãmb. Yaa rẽ n kɩte tɩ mam sẽn wilgd yãmb wotoolẽ wã yaa tɩ yaa tẽedb wʋsgo n be a Zezi yenga, la b ka be a Zezi pʋgẽ ye. Yãmb sã n yoon ka ko sugri, a Zezi yĩngã la sẽn be wã. Yãmb sã n ka yãkd piig pʋɩɩre, a Zezi yĩngã la sẽn be wã. Yãmb sã n yagd zĩrĩ, a Zezi yĩngã la sẽn be wã. Yãmb sã n zabd n ka kõt sugri, a Zezi yĩngã la sẽn be wã. La yãmb sã n yik na n tɩ maneg yɛla n kos sugr la sak Wẽnnaam, a Zezi pʋgẽ la yãmb sẽn be wã. Donc zĩ-kãnga a Sʋtãan tʋʋm-tʋmdbã ka tõe yãmb ye. A Sʋtãan ne a zĩndãmbã pa tõe yãmb ye. Yaa rẽ n kɩte t'a Zezi sẽn daag b zɩɩmã yaa tɩ yãmb sã n kong Wẽnnaam ne Wẽnnaam goamã, yãmb bee yɩnga. Yãmb sẽn be yɩnga, yãmb sã n bãng tɩ ko-sugr ne a Zezi tʋʋm-tʋmdbã taoore, b sã n dee yãmb kosgã, yãmb kẽeda a Zezi pʋgẽ. Rẽ bɩ a wa yẽ tɩ yokame tɩ yãmb be pʋgẽ me zero. A ka tɩ n maan yãmb baa fɩ. A roorã ka tɩ n maan baa fɩ tɩɩgã pʋga. A sũur kugr me zãng-zãnga. Yaa rẽ tɩ tõnd dat n wilg yãmba. Tɩ tẽedb nins sẽn ka tar yɛmã, b na n wa n dʋʋme n bɩ a Zezi wila zutu, n bɩ a Zezi vãagda zutu, n ka bɩ a Zezi pʋgẽ koe yaoog tɩ b tara a Zezi. Nin-bãmb dãmba yaa sẽn bɩ a Zezi yĩngrã n bʋgd bagre, n dɩ tɩto, n maan doose. Bãmb pa bɩ a Zezi pʋgẽ ye, bãmb bee yɩnga bɩ a ba tõoda bãmb dãmbã. Yaa rẽ tɩ tõnd koa zugã yeele bɩ d yɩ yam dãmba, tɩ d sã n mi n na n yɩ n bao n dɩ, bɩ d tẽ Wẽnnaam tõoda yelle, tɩ y sã n yɩ n na n tɩ maan commerçant, n tɩg n yag zĩri n koose, n tɩg n yag zĩri n da, n tɩg n zãmbe, bɩ y tẽ tɩ y bee yɩnga wudg n kos sugr yaa n lebg n le kẽ tɩ bala bɩ a pʋgda yãmb n get. Yãmb sã n ka gũusdẽ tɩ yaa digrã bala yãmb baooda, n pa get tɩ y fãagrã yelle, n pa get yãmb mi n kong ne Wẽnnaam tõodã yelle, wakr kãngã bɛoog na n linga yãmb la bɛoog na n paama yãmb. Bɩ d yɩ yam dãmba tɩ bɩ a Sʋtãan tara yam. Masã tõnd na n kẽ a goamã pʋga. Ade yaa dẽenem pɛɛre yembre tãabo nu la d na n karem. Dẽenem pɛɛre yembre n tãabo nu la d na n karem. Beene b yɛla tõnd kelg n sõma. B yɛla bel yaa pẽgr Wẽnnaam tõnd Zu-soaba Zezi Kirist Ba, sõk tõnd dog paalga sẽn zems bãmb nimbãan-zoeere sẽn yaa kãsenga, tɩ tõnd paam tẽeb sẽn vɩ a Zezi Kirist kũum vʋʋgr yĩnga, la d paam dog n pʋɩɩre sẽn ka tõe n sãam, la sẽn ka rẽgemda, la sẽn ka loogda, sẽn bĩng yãmb yĩnga arzãn pʋgẽ. Yaa yãmba la Wẽnnaam pãnga gũudã y tẽebã yĩnga, tɩ yãmb paam fãagre sẽn seglg n na n puki yaoolem wakat. Tõnd sẽn karema yaa tʋm-tʋmdã Pɩyɛɛr yeelame yaa pẽgr Wẽnnaam. Ad yaa yãmb sẽn tẽed a Zezi wã la Wẽnnaam pãnga gũudã. Yãmb tẽeb kɩtame tɩ Wẽnnaam seglg pãng tɩ gũud yãmba arzãn pʋgẽ. Donc masã yãmb sã n yẽeme tɩ Sʋtãna talla silme n dɩka soolmã wã sãam yãmb tẽebã wa sẽn sãam loanda tẽebã yẽ tɩ yoka. Wẽnd pãng ninga n da be yokã pʋgẽ gũud yãmba wa saam. Vɩɩm ninga n da be yokã pʋgẽ gũud yãmba wa saam. B sã n sãam yãmb tẽebã, b gɩdga yãmba ne pãng ninga sẽn kãab tɩ gũud yãmb y tẽebã yĩnga. Yaa rẽ n kɩta Sʋtãan maan sɛ-tɛtɛ yã na n maana wãna tɩ Wẽnnaam ne tẽeb basa, na n maana wãna tɩ Kirist tẽeda sɩng ne Wẽnnaam ne tẽebo n wa leb ka tẽeb soaba. Donc b bao sɛ-tɛtɛ yã n gese t'a sã n ka le karem Wẽnnaam sebrã, a tẽebã booda bilf bilfu. N gese t'a sã n ka le reegd Wẽnnaam goamã zãmsgo, a tẽebã booda bilf bilfu. Donc a tẽebã sã n booge, zu-zabr sã n wa, a pa tõe n le pʋʋs n dee maagr ye. La vɛtɩɩm tɩ b bãnge tɩ tẽebã boogdame. La pãng ninga sẽn gũudã wã ka gũusã na n konga pãnga. Donc Sʋtãna baooda sɛ-tɛtɛ yã n kẽesde Kirist tẽedbã vɩɩm pʋgẽ n dat n dee tẽebã zĩisi. Rabeem sã n wa soog ned vɩɩm, yaa tẽebã zĩig la a sẽn deegã. Sãmse sã n wa kẽ ned vɩɩm pʋgẽ, yaa tẽebã zĩiga la a sẽn soogdã. Tags wẽnsã sã n wa soog ned vɩɩm, yaa tẽebã zĩiga la a sẽn soogdã. La a sã n sooge pẽgr Wẽnnaam, yaa yãmb tẽebã yĩnga la Wẽnnaam pãngã gũudã, yaa yẽ la sẽn deegã. Yaa yẽ la sẽn deegã. B yeelame tɩ ad b bĩnga yãmb pʋgẽ arzãn pʋgẽ yãmb yĩnga. Tɩ yaa yãmb tẽebã yĩn-koe sã n ka le ka y nemdã yĩng ye, ayo, yãmb tẽebã yĩnga, ka yãmb sẽn mi a Zezi wã yĩng ye, yaa yãmb tẽebã yĩnga. Yãmb tɩ n mi a Zezi, n mi a yʋʋrã, n boond a Zezi yʋʋrã, la tẽeb ka ye. Yaa tẽeb yell la b gomka. Pãng la waool la ziiri la bĩng tẽedb yĩnga, ka tẽeb rãmb yĩng ye, ka rabeem dãmb yĩng ye. Donc a Sʋtãan zabda ne Kirist tẽedbã tẽebã rũnnã, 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 n kɩt tɩ pa leb nong Wẽnnaam sɩbra koreng ye, ka leb n nong Wẽnnaam goamã zãmsg ye, n na yɩl n bala tɩ b pa bug tẽng bugmã pʋgã. Bɩ yãmb yɛm dãmba, d na n kẽngã taoor ne yãmb. Ad yaa dẽen n pɩ nu nii n wɛy, b yeela be tɩ bõe, dẽen n pɛ nu nii n wɛ. B yeela tõnd yaa yõk-y mens n gũusi tɩ bõe, yãmb be wa sẽn yaa Sʋtãana gũudã wa gɩgemde n kelemda n baooda sẽn tõe n paama soaba n sãam, bɩ y kɩɩs yẽnda la yɛla kãnkã y tẽebã pʋga, tɩ yãmb miime tɩ yãmb ba-biisã sẽn be dũniyã pʋgẽ wã tara namsgo wa yãmb sẽn tara. Tõnd sẽn karema la woto la loanda tẽed sẽn yaa wa loanda sɛbrã yeelame yaa yõk f menga la zĩnd be yaa n gũusi, tɩ fo be wa yaa kẽne a ra gõodame la a ka tɩ n sãam sẽn be pʋgẽ wã ye, tɩ yɩga yõka pʋgã lond nins b ket be wɛ, a ka tɩ n paam bãmb ye, la yãmb sẽn be yɩngẽ wɛ. B yeelame tɩ ada yaa a baooda sẽn tõe n paama soab n sãam, la a na n sãama ãna tɩ sã n ka sẽn zao willa ka sẽn be pʋgẽ wã yẽ wã la yaa bʋg la a na n paam tɩ sã n ka sẽn be a yɩnga. Ned sã n kẽ yɛl Wẽnd pʋgẽ ye, a ka ra be Wẽnnaam pʋgẽ ye, a bee yɩnga. La a sã n bãng n wudg n deng bɛ wã taoore n kõ sugri, a lebg n bee Wẽnnaam pʋgẽ, a lebg n le wa a yokã pʋgã. Yaa yõ wã la yãmb tʋg n bãng. Yãmb sã n zabe, yãmb bee yɩnga. Yãmb sã pa kõ taab sugri, yãmb bee yɩnga. Yãmb sã n kõ taab sugri la kos Wẽnd sugri, yãmb le bee pʋgẽ. Sɛbrã yeela tõndo tɩ yãmb bɛ wã, a yʋʋr la a Sʋtãan ne a zĩn-dãmba la a gõodame n baooda sẽn tõe n paama soab n sãam. Yaa Wẽnnaam soblã n yɩɩ tõndo. Tɩ sɛbrã yeele, sã n woto bɩ yõk me sã n gũusi. Yõk me sã n gũusi, a beem t'a kelemda wala a beem t'a kelemdame n baooda sẽn tõe n paama soab n sãam. Da yʋ t'a ka na n paam ka tẽedbã fãa koa. Bala tẽedb n na n yãk yam yaa n bao Wẽnnaam b goamã pʋga, n bao Wẽnnaam b sebrã pʋga, n bao Wẽnnaam zãmsgã pʋga. A beem t'a ka tõe n paam bãmb dãmbã ye, la a taabã sẽn ka baoodã, a beem tɩ bɩa na n paam-b lame. A na n paas-b lame. B belgame yaa kɩɩs yẽnda la a yɛla kãnkã y tẽebã pʋga. Ad wɛ, kɩɩs yẽnda la a yɛla kãnkã tẽebã pʋga, tɩ fo be yĩngr wa loanna n ka be yokã pʋg ye. Fo sã n kɩɩsa Sʋtãana yaoog n be yɩnga, dẽ yĩnga fo tɩ n yɛlsa ka kẽnkẽ la sũurã kuur sã n yãag n taoka, fo na n yɛlsa wãna? B sã n dɩk roorã n na n lobg fo n lubka, yɛls kẽnkẽ na n zĩnda zɩbgo, rabeem be be, b na n kũmdame be be, ka le tɩ n yɛls wa. Donc yaa yãmb sẽn na n bãng tɩ gũus y menga, tɩ y sã n kong bɩ y kot sugri n lebg n be yokã pʋga, yaa yẽ la yaa la yãmb tɩ n yɛls kãnkã. Yãmb sã n yi zĩig ning b ning yãmba yɛls sɩɩ sɛɛgo. Bala ned sã n ka be sɩd pʋga, a pa tɩ n yɛls kãnkã ye. Ned sã n ka be pʋ-peelem pʋga, a ka tɩ n yɛls kãnkã ye. Bala pãngã tome n so zãmb zĩisi, pãngã tome n so zĩr zĩisi, pãngã tome n so wagdem zĩisi, tɩ beele baf la tɩ n yɛl kãnkã. Sũ-keglem ka ye, raood ka ye, n yaa Wẽnnaam tõog kɩɩsg tɩ Wẽnnaam ka be ne foomã yĩnga. B kẽngã taoor n yeel tɩ yãmb miime tɩ yãmb ba-biisã sẽn be dũniyã pʋgẽ wã, b tara namsg wa yãmb sẽn tara. Tɩ yãmb tɩ n soke tõnd ba-biisã fãa sẽn be yokã pʋgẽ wã n pa rat n yi tɩ yũug n be yɩnga. Tõnd ba-biisã sẽn yaa wa loanna wala b yaa wa yẽesã n be yokã pʋgẽ wã n ka rat n yi wã, bũmb n be yɩng wã. Donc sẽn be pʋgẽ wã n ka rat n yi wã, kom n tar b wa. Pʋgẽ wã yaa tʋʋlg wa. La b sẽn paag tɩ n yi wã yaa tɩ sẽn be yɩngã yɩɩda tʋʋlgo. Sẽn be yɩngã yaa ada yɩɩda waolg ninga sẽn be tɩɩgã yokã pʋgẽ. Tɩ b yet ad sẽn yaa woto wã yaa yãmba biisã me sẽn be dũni wã tɛka yaa n dat n tũ Wẽnnaam tɩrg n pa Wẽnnaam sebrã pʋga yaa bãmb me tara noomsgo nong n be b sẽn paag tɩ n zu wã pʋga, nong n be b sẽn paag tɩ n yo wã pʋga, nong n be b sẽn paag tɩ n zãmba pʋga. Donc kɩtame tɩ b sẽn dat n tũ Wẽnnaam tɩrg tɩrgã b pa tɩ yɩ arzɛgs rãmb wa b taab ye. Donc kɩtame tɩ b me namsdẽ tɩ b yeel yaa ad yaa zĩig fãa, yaa zĩig fãa. B kẽnga taoor n yeele yãmb sã yãmb pa bisa sẽn be zĩsã tɛk fãa sẽn namsd wã yãmba yals kẽnkẽ n kiisa Sʋtãana, yals kẽnkẽ n kiisa Sʋtãana. Yãmb sã n ka be yel-manegr pʋgẽ n be yel-wẽnã pʋga n ka vɩ ne yel-manegre, yãmb pa tɩ yalsa Sʋtãan taoor ye. Yõ wã a ka tɩ n dɩka zug wẽne yõ ye. Yãmb get neda tõnd sẽn kõt momsgã neda belmã yɩɩda yõ wã woto me Sʋtãana ad yẽ a yɩɩda yãmb la yãmb sak Wẽnnaam bala sãn ka Sʋtãan yɩɩda yãmb la yãmb sãn ka be sɩd pʋgã, Sʋtãan ka zoet yãmb ye. D na n kẽngã taoor ne yãmba ade yaa Zã 13:34, Zã koa-noog 34. B yeela tõnd tɩ bõe bere? B yeela tõnd: mam kõta yãmb tõog paalga, bɩ yãmb nong taaba, bɩ nong taaba wa mam sẽn nong yãmba. Yãmb sã n nong taaba, nebã fãa na n bãngame tɩ yãmb yaa mam karen-biisi. Yaa tõog sẽn kõ koe ade yoka noorã yaa tõogo sãn n wɩng bɩ kẽka yaa tõog sẽn kõ ad sã n kẽka bɩ wa sẽn gõda ka tɩ n paam fɩ. Donc bɩ wã a sã n wa n sɛɛs yãmb nonglmã n kʋ yãmb nonglmã, yaa yãmb yoka la a sẽn yẽda. Yãmb yaa wala loanda sẽn be yɩnga t'a yẽd yokã. Yãmb nonglmã sẽn sɛ tɩ lebg sũ-yik la kisgr n be yãmb vɩɩm wã, yaa yãmb tẽebã yok la b sẽn yẽda. B sẽn yẽd yẽ wã tɩ sã n ka yãmb n lebg wã nonglem pʋga tɩ yoka yooge tɩ yãmb tẽnda kẽ Wẽnnaam pʋgẽ, yãmb bee yeng wã yaa tõog sẽn kõ nonglmã yaa tɩlɛ ne yãmba sã ka yãmb yoka pagem, tẽebã yoka pagem, fãagrã yoka pagem la d yãmb menga bãnge tɩ yãmb tʋg n talla nonglem. D na n kẽngã tɩ ne yãmba ade yaa Zã 5:14, Zã chapitre 5:14. Bed b yeela tõnd tɩ bõe a wa ba wã sẽn yaa vɩɩm soaba, b kõ biigã t'a yɩ vɩɩm soaba, la bãmb kõ yẽ noore t'a kao buudu bãmb sẽn yaa ninsaal biiga n yĩnga. Bɩ yãmb da yɛɛse ne yõ wã ye, tɩ bõe wakat watame tɩ y fãa sẽn be yaar pʋsẽ na n wʋm bãmb koɛɛgã n yi. Neb nins sẽn da maan neerã na n vʋʋg n paama vɩɩm, neb nins sẽn dag maan wẽngã na n vʋʋgame n paam buudo. Mam ka tõe n maan bũmbu ne m meng pãng ye. Mam bʋʋda wa m sẽn wʋma, la mam bʋʋd yaa tɩrga, tɩ bõe mam ka baood m meng ratem ye, yaa sẽn tʋma mam ratem. Tõnd sẽn karema a Zezi yeelame yaa b kõ maam vɩɩm la me na n kõ yãmb vɩɩm. La mam datame tɩ y bãnge tɩ neb nins mam na n kõ yãmb n kõ vɩɩmã, Wẽnnaam yeelame tɩ m togs yã tɩ y fãa sẽn da tẽed maamã tɩ mam dag n gom ne yãmba ne mam tɩ n tʋmdbã noe tɩ y maan neere, tɩ y maan sɩda, sõngd taaba, tẽeg nimbãan-dãmb yelle, tẽeg ko-maandbã yelle, tẽeg karen-saam-dãmbã yelle. B yeelame tɩ neb ninsbã sẽn sak gomdã n pids gomdã a Zezi n yet tɩ d togs yã tɩ y fãa na n vʋʋgame la b na n geelgame. Neb nins sẽn dag n sak n maana woto wã, Wẽnnaam yeelame tɩ m kõ b vɩɩm. La neb nins sẽn da yaa tẽedb la b ka sakde n sõngd kom-moonegã la b sõngd pʋgkõap la kɩɩmsã la b sõngd Wẽnnaam tɩ n tʋmdbã la b sõngd naong rãmbã, neb nins b sẽn gir b zutu, b yeelame tɩ b pa nam sẽn yeele tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ b ra kõ b arzãn ye, b ra kõ b vɩɩm ye. La b yeelame tɩ b sã n mikame tɩ b ka paame, ayo, yaa sẽn ka kõ bala, yaa sẽn ka kõ. Rẽ wã n wata ne yãmb ka sã n yaa tɩ yãmb na n vʋʋgame n paam vɩɩm yãmb sẽn da maan neer yĩnga, tɩ b sã n wa n kɩt yãmb pa la tɩ n maan neere, b yẽda yãmba sẽn na n vʋʋge n deeg vɩɩmã yoko. Yãmb da vɩ, yãmb wa n vɩ wã, yãmb pa la tɩ n maan neerã, tɩ yaa y meng bal la y maan neerã, tɩ yaa zak bal la a maan neerã, n ka tɩ n maan Wẽnnaam tʋʋmdã neerã, n ka le tɩ n sõng tʋʋmdã. Sebra yeelame yaa fo na n vʋʋgame la vɩɩm ka ye. B sẽn kɩt tɩ fo ket n vɩ wakate tɩ b gɩdg fo maan neerã, b yẽda fo maan neerã yogdo, b yẽda fo tẽebã maan neerã yogdo. F na n vʋʋgame yaa sɩda la a bug tẽng la na n kẽng. Rẽ yaa rẽ kɩ tɩ sebra yeel yaa sã n yaa woto yaa bɩ maan ne tɩ ta y kũum yaa tɩ kũumã yiib n soab ra tõog ye. Maan ne tɩ ta y kũum tɩ bala b na n vʋʋga yãmba tɩ Wẽnnaam yeele Zeezi n maan b neerã yaa kõ bãmb vɩɩm kasɛta, n ka maan b neerã yaa haya b bãnga f n dabdẽ bug tẽnga. Donc zĩ-kãnga a pa le gom tẽeb yelle, yaa tʋʋm yella b gom ka, yaa tʋʋm yelle. Bɩ dɩ yɛm dãmba n da bas tɩ maan neer ki ye, maan neer sã n deng fo n ki, fo n da na n ka rog n sõ, bala ka na n yã Wẽnnaam soolmã ye. La fo sãn maan neer tɩ tɛɛga kũum, bɩ bãng sɛ tɩ rogem tara yõodo, f fãagã tara yõodo. Bɩ y gomd n gom sõma tɩ fãa bee kõnta pʋga, sõngd taaba fãa bee kõnta pʋga, pʋʋsd taab yĩnga fãa bee kõnta pʋga. Yaa neer moonego yã wã na n sõnga tõndo. Tõnd na n kẽngã taoor ne yãmba, ade yaa wilgri yiibu 21, wilgri yiib 11. B yeela tõnd tɩ bõe? Beere b yeela tõnd bɩ ra zoe rabeem ye ne bũmb nins sẽn na n nams yãmba. Ge Sʋtãna na n kẽesa yãmb kẽer bi-bɩɩs rʋto, tɩ yãmb paam makre, la yãmb na n paama nomsgo rasem piiga, bɩ maan neer sã tɩ ta y kũum. La mam na kõ yãmb vɩɩm maan-fo. Ned ninga sẽn tara tʋba, bɩ a kelg bũmb ning Sɩɩg-sõng sẽn togsde mam tẽedbã. Ned ninga sẽn na n tõoge kũumã yiib soabã kõ zab ne yẽnda ye. A Zezi zãmsda tõndo tɩ bãmb pa na n gɩdge Sʋtãna sẽn na n nams yãmba ye. Ayo, yãmb na n paamame. Y na rɩ y na yũ la sã n ne a Sʋtãna sẽn na n nams yãmbã me, sebra yeelame yaa, yãmb na n paama noamsg. A Sʋtãan na n namsa yãmb. Tɩ la sã n namsd yãmb wakatã, bãmb kota ba-bi-raoogo la ba-bi-poaka, t'a Sʋtãan sã n namsd fo tɩ gom-kãngã pidsdẽ, kell n wɩngda neer moonego. Da lebg zoe-bõn soab ye, kõtẽ, kell n wɩngd ne gom-sõma. Da lebg mo-be ned ye, kõtẽ, kell n wɩngd ne neer moonego. Sagd kẽnd n getẽ, paasd taab raoodo. Da sake t'a Sʋtãan sẽn wa n namsd foomã lebg fo wẽnde, tɩ fo lebg n tũuda n zãgs neer moonego n wa tɩ menem ye, ket n maan ne neere paga, ket n maan ne neere raoa. A Zezi n yeele tɩ yãmb sã n ka kell n maan neere, yãmb sã n maan wẽnga, tãn-põor na n zĩnd yãmb zugu, tɩ yãmb sẽn wat n ki ne tãn-põor ninga wã n tɩ ta kɩɩmsẽ wã, kɩɩmsã me sẽn da ki ne beegrã, yãmb da tog n vʋʋge n lebg n zẽk n tõe a Zezi n kẽng arzãna, kɩɩmsã gãta yãmba. Fo ka tõe n loog ye, fo kii ne zãmbo, fo kii ne zĩri yagb, fo kii ne sũ-yikri, fo kii ne wɩdga, la fo ka tol n paam sugr yel-kaong ye. Yaa beeg-kãng me la tõnd sẽn ki ne wã, tõnd ka na n bas tɩ fo da toɛ a Zezi n loog ye. B yeelame tɩ b boona yẽ soabã tɩ kũumã yiib n soaba. Kɩɩmsã meng n na n gãd yãmb. Yãmb bãnde n mi t'a Sʋtãan zab tɩɩda waoogre. Kɩɩm kuilgame kɩɩs me lebe beelẽ n gãd koangdbã tɩ bãmb da kuil Wẽnnaam nengẽ ye. Tɩ yengame zĩndame gɩdgd yãmb sẽn yãmb da maan neere. Yãmb bãnde la zĩndame le gɩdgd yãmb sãn kong bɩ ra kos sugri na yɩlem tɩ yãmb sãn kĩ ne yel-wẽna bɩ pʋgẽ dãmbã me yã yel-wẽna n gãd yãmb n yeele tɩ yãmb pa le tẽ n tũ a Zezi waoongã wakat n leb a zãmb. Bɩ yãmb manegd y yɛla, yãmb sãn lob vẽneg kãngã wɛ wʋma Wẽnnaam kibar la kã n kẽ b soolmã ye. Manegd y yɛla, ka manegd ninga sẽn yood m yelle, manegd m ye wa ye. Ayo, zĩndãmbã ka geelgd dẽ ye. Yaa a Zezi sẽn yãk b rãmbã n kõ sugr sɩɩg n kõ kasetã tɩ mam pida fo ne m sugr sɩɩgã tɩ zeme wala b sẽn gom Matiye 40, Zã 40, verset 14 wã zĩigẽ wã. Yãmb sãn ka tũ ne gomdã neer wa, a ra Sʋtãan sika yel manegd ka tɛka sẽn ka Wẽnd n tʋm ye. Zĩis kɩremengã bɩ t'a yãmba tɩ yel manegd ka le bɩ n ye, fãa ket tɩ yaa Sʋtãan minis tɛɛrã pʋga. Y sãn ka tall yam tɩ wa tɩ maan dɩ bãngẽ. Kẽne ne sebrã la a kẽne ne ninsaal goam ye. Ned sã n yols sebrã n kõ yã, zoe mengã nimbãanega la a leb sebrã pʋgẽ la a bas a soaba. Tõnd na kẽngã taoor ne yãmb wilgri 69 nii. B yeela tõnd tɩ bõe? Wilgri 61. Ned ninga sẽn na n tõoge, a na paam bõn-kãensa. Mam na n yɩ yẽ Wẽnnaam, la yẽ na n yɩ mam biiga, la rabeem dãmbã ne ka tẽeb rãmbã la nin-wẽnsã ne nin-kʋʋdbã ne nin-yaoodbã ne bagbã la bõn-daandẽ pʋʋsdba ne zĩr-yagdbã fãa, bãmb pʋɩɩre na n yɩ bugum mogre sẽn dɩt kidibri sẽn yaa kũumã yiib n soabã. Yãmb yẽ vẽenega n wata ne yãmb yokẽ wã. B yeela ka ned ninga sẽn na n tõoge, yẽ me na n paam bõn-kãensa, la sẽn ka na n tõoge, a kõn paam ye. Sã n yaa ne arzãn soolmã kũumã sẽn mamsd wala yoka ned fãa sẽn tẽ n kẽ wã, a n tẽgd yɩ n be ka tɩ b yeel kaalẽ tɩ b yeelame rabeem dãmba ka na n kẽ Wẽnnaam soolmã pʋgẽ yaa yoka pʋgẽ ye. B sã n kɩt tɩ rabeemã yõk yãmba, b yẽda yãmb yokã pa tẽ n kẽ ye. Wẽnnaam sebrã yeela tõnd woto. Ka tẽeb rãmbã, b yeelame yãmb sã n kẽnd tɩ yãmb pɛlengã yɩgda, tɩ yãmb pa le tar tẽebo, b yẽda yãmb yokã pa tẽ n kẽ ye, yaa pɔgte. B kẽnga taoor n yeele nin-wẽnsã, yãmb sã n nin-wẽnga tɩ nebã gom yãmb yelle, tɩ yãmb mengã wʋmne tɩ yãmb sɩd yaa wẽnga, yãmb buudã nebã nintãm soaba la b sẽn dota n vaaga nebã butigsã la y maan nebã wẽnga zãmbdẽ, tɩ y tʋʋmã zĩigi nebã gomda yãmb wẽnd-nedlmã yelle, tɩ yãmb kẽngd y sũurã tɩ y toog ka be. Sebrã yeelame yaa yãmb fãada yok la f yẽda. Yãmb fãada yok la f yẽda, yãmb sɛ woto. Bala nin-wẽnsã ka na n kẽ ye. B leb n kẽngã taoor yet nin-kʋʋdba, yãmb sã n yɛɛme tɩ Sʋtãanã kɩta f yãmb yooda n kõt pʋs tɩ b yiisdẽ, tɩ yãmb yooda n dɩkd pʋs n yiisdẽ, kambã ka kiidi. Sebrã yeelame yaa yãmb fãada yok la f yẽda, yãmb fãada kʋɩlenga la b sẽn pagã. Nin-kʋʋd pa kẽede. Sã n ka yãmb bãnga t'a-tao n kos sugr la a Wẽnnaam fas, tɩ Wẽnnaam sebrã yaoog n dee yãmba. B le kẽngã taoor n yeele tɩ nin-yoaadbã pa kẽed ye. Nin-yoaad yaa neb sẽn mare n ket n yood pagba wala b yood ne neb pagba. La sã n fo yaa ra-kõor bi-pugli n maan ra-paoog dãmbã boonda yẽ tɩ neb sẽn dẽgend b mense. La rẽ me fãa yel-wẽna rẽgd ka kẽede. Donc masã yãmb sã n yood n yaoog n ket n be wẽnd-doogã pʋga, yaa yãmb fãa ra yok la f yẽda. Yãmb fãa ra yok la f n pag woto. Nin-yaoodã pa kẽede. Yoka rãmb zagsb lame. B kẽngã taoor n yeele tɩ bagb rãmb pa kẽed ye. Yãmb sẽn be a Zezi pʋgẽ n yit n bʋgd bagrã yɩnga, b yeelame yaa yãmb fãara yok la b sẽn yẽta, tẽebã yok la b sẽn yẽta, yolsgã yok la b sẽn yẽta. Donc masã bagrã b yẽda yãmb yoka ne vãad, bala Wẽnnaam la sẽn ka d yɛgd yãmba. Fãara yaool n bee yokã pʋga, yolsgã yaoog n bee yokã pʋga, yaa arzãn la yokã, yaa arzãn la yokã. B kẽnga taoor n yeele tɩ bõn-naands pʋʋsdba ka na n kẽ ye. Donc yãmb sãn waoogde bõn-naand neb sẽn maan wala ninsaal wẽnego wala a pagd ne rao wẽnego, bõn-vuurd wẽnego tɩ b waoogdẽ, yaa yẽ yella Wẽnnaam sẽn goma. Yãmb sã a doord yõ wã soaba n waoogd yõ wã soaba, sebra yeelame yaa b yẽda yãmb fãara yoko, yãmb fãara la b sẽn ning pɔgtã. Bala a zẽn dãmb zãgsame tɩ b pa na n deeg ye. B kẽnga taoor n yetɩ zĩri yagdba, yãmb sã n be a Zezi pʋgẽ yagd zĩri, yaa yãmb fãara yoko la b sẽn bao vãad n wa tẽbga. Yãmb fãara yok la b sẽn bao vãada n wa tẽbg woto. Yãmb sɛɛb sã ka yãmb bãnga yam n kos sugr la tɩk n basɛ. B leb n kẽnga taoor n yeele tɩ bãmb sõdga fãa ad kũudbã sẽn na n kõba la b wilg b sẽn dabd n tɩ b na ka ki, yaa bugum mogre, ka bug zaalg ye, kidibr n be be, bugum mogr sẽn dɩt kidibri la Wẽnnaam pʋɩ n seglge n bĩng ba tɩ na n tɩ kẽ ba reng n wʋm tɩ b sã n ka na n tɛke, b bãng tɩ yaa woto n gũudba. Yaa rẽ kɩta la yãmb kelg Wẽnnaam wɛ, bala tẽes n be wa n seglg ka yãmb daab tɩ y kẽng bugum mogr wã ye. Yãmb sã ka sake, pãnga to na n tar yãmb n kẽng la a sʋtã n beg yãmb sẽn yãmb sũurã kẽn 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 ne yãmb bagra ne y tɩɩmã ne y tʋm yooda wɛ, a yõoga yãmb bugum, a yõoga yãmb bugum. Zoe Wẽnnaam dabeem, zoe Wẽnnaam dabeem, zoe Wẽnnaam dabeem. Tõnd na kẽngã taoor ne yãmba, ad yaa Daniyɛlle, Daniyɛl 75 la d na n karem tɩ sõng yã. Daniyɛl 75, b yeela tõnd tɩ bõe beera b yeela tõnd yaa yẽ na n goma Wẽnnaam sẽn ka to la a nams bãmb nebã, yẽ na n modgame n tedg bãmb wakatã neb tõoda, la b na n basa bãmba ne wakata ye la wakata yiibu la pʋsʋka. La a burã na n kaoome tɩ b reega soolmã t'a sãam zãnga n meneme. Tõnd sẽn karema la woto, sebra yeela tõnd tɩ a Sʋtãana a Zezi sã n kolg waoongo, a Sʋtãan la b sẽn boond tɩ naabã, b yeelame t'a sẽn na n maan bũmb ninga t'a sã n ka maan bɩ a pegde, a na n modgame kɔa n tek Wẽnnaam tõodã. Tɩ yãmb sã n yaa sɩd soab bɩ yãmb lebg zĩri n yagda, yãmb sã n yaa pʋ-peed ned bɩ yãmb lebg zãmb soaba, yãmb sã n sũ-mar soab bɩ yãmb lebg sũ-yikr soaba. Yãmb wʋmdame bɩ? Tɩ yãmb sã n da yaa nin-naana bɩ yãmb lebg nin-toaaga. A sã n tẽdg woto n sɛ, b yeelame tɩ Wẽnnaam sẽn yet tɩ zug-bãmbã pa tõe n kẽ arzãna masã wã, tɩ wakatã yaoog n da ta tɩ Wẽnnaam wã na n dɩk yãmb tɩ y segl n sɛ n wã, a Sʋtãan sẽn deng taoor n tek yãmb sũyã, tɩ yãmb da tar tẽebã tɩ yãmb lebg ka tẽeb soabã, tɩ yãmb da tar sũ-kegdmã sẽn yãmb lebg rabeɛɛmã. B yeelame t'a sã n tek yãmb woto, bõn-kõng yĩngã pa le tɩ n zã yãmb n kẽng arzãn ye. Na yɩ tɩlɛ tɩ b sẽn na n lebg n bao nebã tɩ b kẽng arzãn n ka rat n loog zaalmã yĩnga, wakatã na n tẽdgame tɩ b tʋm ne pãng la bãn la bõn-bãna n yãk nebã sẽn na n tõog n kẽ arzãna tɩ arzãn da yɩ vɩɩle. Neb la b na n yãke tɩ b ne pãng la bõn-bãna tɩ nebã yẽnd n paam tẽebo, nebã yẽnd n yi rabeem pʋga, nebã yẽnd n yi zug-yoodã pʋga n kos sugri. La b yeelame t'a Sʋtãan na n modgame n tẽdg we tõod ninga Wẽnnaam sẽn kõ nebã tɩ b maana. Zoe sɩngame bɩ ka sɩnge, b pa tẽdg yãmb pʋʋsgã ne gõeem. B pa tɩg yãmb tag sõma ne tag wẽn sɩda. Zoe sɩngame bɩ ka sɩnge. B pa tẽdg yãmb sẽn da nong Wẽnnaam to-to ne ligd nonglem. Tɩ yãmb pa tar ligd n kɩt tɩ yãmb sũurã sãam wa ned n ki. Zoe sɩngame bɩ pa sɩnge. B pa kɩt tɩ yãmb lebg zo-bõn soaba n pa le tẽ n maan neere. B pa kɩt tɩ yãmb ligdã pid bãnk rãmbã la yaool n ka le tẽ n dɩk maan kom-wõneg tʋʋmde, ka le tẽ n dɩk maan Wẽnnaam tʋʋm sɩda. Yetɩ b na n bʋʋ ne yãmb wa. Yaa tekre. Yaa tekre. Prophétie n yẽeme yaa t'a Sʋtãan sã ka maan woto, a ka na n paam ned ye. Donc a na n tɩdga Wẽnnaam tõoda. N kɩt tɩ yãmb yolse n yolse tɩ korenga lebg põp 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 tɩ y yũud rãam tɩ ra yũud yaool n ka na n kẽ Wẽnnaam soolem ye. Bɩ d yɛm dãmba t'a Sʋtãan tara yam. D na n kẽngã taoor ne yãmb. Ad yaa Luk 13:43. B yeela tõnd tɩ bõe? Luk 13:43. B yeelame yaa 63bã zugu. Yĩngri la tẽngã na looge la mam goamã kõn tol n loog ye, bɩ y gũus y mense n da sak tɩ yõ beedo ne ra yũuri la vɩ-kãngã yɛla pak yãmba tɩ ra-kãngã wa ling yãmb ye. Tɩ bõe, a na n wa n linga nebã fãa n be dũni wã zugã wa kũusri. Dẽ yĩnga bɩ y gũ la a pʋʋs daar fãa n paam pãnga n põse bõn-kãensã fãa sẽn na n wa wã la a yɛla ninsaal biigã taoore. Yãmb kelgame la a Zezi yeelame yaa mam gom ne yãmb a Sʋtãan sẽn na n tʋm bũmb ninga wã. Yãmb pa sãmbdame, yĩngr la tẽng na n loogame la mam gom baa yek n tol n paam ka pid ye. A Zezi sẽn yeele la mam dat tɩ y maan bũmb ninga n datame yaa sẽn paam b fãarã gũusi ne y mensã n da sake tɩ yõ beoodo ne ra yũuri la vɩɩm kãngã yɛla pak yãmba. Sẽn be tɩɩgã yokã pʋgã, sẽn be ba Zezi pʋgẽ wã, la a sak yã tɩ yɩnga vɩɩmã yɛla pak yãmba, tɩ yãmb zĩnd yokẽ wã n yɩ yɩnga n lorl m wilã, n lorl m vãadã, t'a Zezi waoongã wa ling yãmb ye. T'a Zezi na n linga nebã. Da sak tɩ vɩ-kãngã yɛla pak yãmb ye. Pakame bɩ ka pake, b yẽda yãmb yokẽ. Yãmb sãn yẽ tẽeda, fo zu-loees yãmb dal-bʋgo, tẽeb yaa sõama o yɛl waooga, yɛla sã n waoogẽ yaa, prophétie ka pid fo zugu, fo le tẽ n pʋʋse. Yɛla sẽn waooga yaa, fo n ka le tẽ n pʋʋsa yaa, tɩ yɛla waoog wã yaa, fo be ãna taoore, yɛla taoor wã, ka Zezi taoor wã, fãagr bɩ, fãagr bɩ. Da sak tɩ yõ beoodo soogmã million rãmbã a wãna n be fo kõnta pʋga yaa rɩɩb wã, fo n ka tẽ n maan nera yaa ka yõ beed la ligrã n ka sekd foomã yaa yõ beed wã. Yõ beed zoe n sɩngame n soogd Wẽnnaam nebã. Yõ beed zoe n sɩngame n soogd Wẽnnaam nebã. Vɩ-kãngã yɛla zoe n sɩngame n soogd Wẽnnaam neb ne pãnga. Wẽnnaam nebã rɩka sor sẽn ka sõma. Dũni-kãngã vɩɩmã yɛla zoe n soogda Wẽnnaam nebã la b yĩmd la b fãara yelle. B basda sɩda yɛla yĩnga, b basda pʋ-peelem yɛla yĩnga, b sãama nonglmã yɛla yĩnga, b sãama Wẽnnaam sakre yɛla yĩnga. Da sak tɩ vɩ-kãngã yɛla pak f ye. B zoe sẽn yẽta yʋgdã vɩ-kãngã yɛla, vɩ-kãngã yɛla. Sɛba yeelame tɩ tõnd gũusd mense tɩ ra-kãngã ra wa ling tõnd ye, t'a na n linga nebã fãa sẽn be dũni wã zugu. Fo tẽebã pʋga, yaa tẽeb taoor la fo yes bɩ fo yeta yɩɩrã taoore. Yaa tẽeb taoor la fo yes bɩ fo yesa ka tẽeb taoore. Yaa tẽeb taoor la fo yes bɩ fo yesa sũ-sãams taoore. Zʋgd fãa yaa zĩn n soa tɩ fo sã n wa n be zʋgdã pʋgẽ, yaa zĩn kãng taoor la fo sẽn yesem. Fo sã n zoe bõn neda, zoe bõna yaa zĩna Wẽnnaam sẽn digi. Ka kõta yaa zĩn n soa. La fo sẽn sak yaa zoe bõe nedã zĩna taoor la fo yɛsame. Pʋʋs n paame pãnga yaa pʋʋsg taoor la fo be. A Zĩ yeelame yaa m sẽn watã m sã n yaa yɛda wa yaa n tiimdi pʋʋsdbã taoor la m na n sig n tiimd n kell n zẽkb n looga ka sẽn ka pʋʋsd ye. Fo ye ka be gõeem taoor sɩda, fo ka be suusg taoor sɩda, yẽ la yella wa, yẽ la yella wa yaa sũ-sãam. Pʋʋse n paam pãng n põse tɩ fo ka pʋʋsdẽ pãng bɩ a sʋtãn sã n yet fo yʋʋr la fo sak wa pãng beem la a yet fo yũrãm la fo sak wa pãng beem n kɩɩsd la a n yel fo tɩ fo lebg zob neda n da pids Wẽnnaam goama la fo sake. Fo n ka pʋʋs tɩ pãng be wã yaa la fo sak wa pãng ka be wa. Yõ zie n sõogda neba pãng kaoomsmã yĩnga, pãng kaoolg yĩnga. Wẽnnaam neb zʋgd tẽkdame tɩ b lebgda sakda sʋtãan ne yam deoogo, sakda zĩn-dãmb ne yam deoogo tɩ bõe pãng kae sẽn tɩ n maan neer n sak Wẽnd ye. Bɩ d zoe Wẽnnaam dabeem la tekd yɛmã na n sõnga tõnd. Tõnd na kẽngã taoore Galatẽ 3 3 7. B yeela tõnd tɩ bõe? Galatẽ 3 3 7. B yeela tõnd yaa 7 zugu ned sã n tẽeda t'a yaa bũmbu n yaool yaa zaalem bala, a belgda a menga. Bɩ ned kam fãa mak a menga tʋʋma, rẽ yẽ na yaool n maan sũ-noogo a meng yĩng bala, la ka ne ned a to ye. Tɩ bõe, ned kam fãa na n tʋka a meng zɩɩbo. Ka wa ned sã n paam zãmsgo bɩ a yãk bũmb ninga yẽ sẽn tarã n kõ ned ninga sẽn zãmsda yẽ wã. Da belg yãmb mens ye, ned ka tõe n paoog Wẽnnaam ye. Ned sẽn bʋd bũmb ninga yaa bõn-kãng, yaa ned sẽn bʋd bũmb ninga yaa bõn-kãnga la a na n wʋka. Gomda waam la sebrã yeelame yaa Galatɩ sebrã pʋga da belg yãmb mense. Ned sã n tẽed t'a yaa tẽeda n be yɩnga mata ne yãmb ka loanda sã n tẽed t'a yaa tẽeda n tẽed yokã n yaoog zoe yɩnga tɩ ba soos n yẽ tɩ yokã fo tẽeb yaa zaalem wa, fo tẽeb yaa zaalem. Fo sã n tẽed tɩ fo yaa tẽeda n be yĩngri n ka gũusdẽ n loel n wilã n ka gũusdẽ tɩ b taa soos n yẽd yogdã, b boonda yõ sẽn be yĩngr n tẽed yoka yaa tɩ b yaool n wa soos n yẽda yaa tẽeb zaalde, tẽeb sẽn yaa zaalem, fo tẽebã yaa zaalem fuufa fu. Sebrã n yeel tõnd koe bala tẽeb tara tʋʋm wa la tẽebã tʋʋm sã ka be zaalem. Sebrã yeela kaalem bɩ ned kam fãa maka menga tʋʋma, dẽ fo na yaool n maan sũ-noogo. Mak f menga tʋʋma n gese fo bee yokẽ wã bɩ fo bee yɩnga, fo bee tẽeb yok pʋg bɩ fo bee nonglem yok pʋg bɩ fo bee sũ-mar yok pʋg bɩ fo bee Wẽnnaam sakr yok pʋg bɩ fo bee yɩnga kɩɩsg yɩnga. Mak n gese la b yaoog n yeel yaa ned sã n paam zãmsgo yãk fo sẽn tar bũmb ning wã yaa n kõ sẽn zãmsda fooma. La a yaoog n yeel yaa ba fo ka sak n na n yãk fo sẽn tara n kõ sẽn zãmsda fooma, da belg f meng tɩ fo ka tẽ n paoog Wẽnnaam ye. Fo sẽn bʋt ze-bõna yaa bõn-kãng la sẽn na n wʋm. Fo sẽn bʋd tags wẽnsã ra kõ wã wɛ, fo sẽn bʋda wɛ yẽ la sẽn na n wʋm. Ra kõ tɩ f ka yalma, ra kõ tɩ na n wa sɛɛme wã, sebrã yeelame yaa yẽ la sẽn na n wʋm. La yaa sõogo, yaa sõogo. Donc tõnd sẽn vẽnegd yãmbã yaa tɩ y bãnge tɩ sebrã yel sẽn yaa sẽn bʋd bũn ning la a wokda. A baoosgã, Luk 13:23. A baoosgã, Luk 13:23. B yeela tõnd tɩ bõe? 13:23. Bẽd b yeela tõnd yaa ned a yem n sok bãmb yaa Zu-soaba. Yaa ne bilf bala n na n paam fãagrã bɩ. A Zezi leoka bãmb woto bɩ mo n kẽ zak noor sẽn yaa sẽka tɩ bõe m yetɩ yãmba tɩ wʋsg na n maoome n dat n kẽ la bãmb ka na n tõog ye. Zĩ-kãngã yaa n wata ne yãmb yokẽ wã n be b yɩngã sokdame yaa neb bilf bala n na n tõog n kẽ yokã pʋg bɩ? Tɩ b yeel yaa modg yaa n deng naka n wata wa n kẽ yokẽ wã. Fo sẽn yẽ wã ba tɩɩgã sã n wʋmame tɩ rɩɩbã be yĩngrã tɩ yõ wat yaa bas yĩngr dɩɩbã yaa n denga yaa n kẽ yokẽ wã. Fo sã n denga n kẽ yaa nomsg yẽ yaa so-bãanega la f na n paama vɩɩm denga n kẽ a Zezi pʋgẽ, denga n kẽ Zezi pʋgẽ. Dẽn wa ligda yaa wala tɩɩga sẽn na n wʋme tɩ yĩngrã pĩnd biisi tɩ sẽn wata wã rat n kʋʋ fo n bas biisã tɩ fo bas biisã n na n denga n kẽ yokẽ wã. Yẽ la so-sẽkã wõn ka tɩ n paam sẽn data yaa so-sẽka n da tɩ n paama million rãmba la m sã n na n tũ be yaa zãmbo n da tɩ n tɩ rɩka m vɩɩmã n kõ ligdã tɩ n kugri n paam ligd wʋsgo la a n pa n le tõog n kẽ Wẽnnaam pʋgẽ ye tɩ bõe zĩndãmbã na n dɩm lame. Rẽ wã m na n kell n paam naongẽ wã. Yẽ la so-sẽka wã n da tɩ n zãmb lame n zuur butikã teedo n zuur n patron wã la m sãn zoe woto wagdr ka kẽ arzãn soolem ye. Rẽ wã m na n kell n paam pʋ-peelmã pʋga. Yaa yẽ la so-sẽka wã la b yeelame tɩ la neb wʋsg ka na n tõoge n sake n kẽ nomsgã pʋgẽ tɩ sorã yɩ bãanega tɩ b kẽ arzãnã ye. Rẽ kɩtame t'a Zĩ yeele yaa neb wʋsg na n moam la b pa na n tõog ye, ka na n tõog ye. B yĩngã ratmã yĩnga b dũni-kãngã ratmã yĩnga bɩ yãmb da yɛɛ woto ye yɩ yɛm dãmba. Tõnd zãmsgã yɛls daka loanã yaa tẽedbã fãa. Loanã gãa zĩiga la yokã pʋga laafɩ bee yokã pʋg loanda yĩnga koom bee yokã pʋg loanda yĩnga sũ-noog bee yokã pʋg loanda yĩnga la loanã sẽn yɩ n be yɩngã wakat kãnga a laafɩ ka be yɩngẽ. Donc loanda bɛɛbã sẽn wa n t'a yẽ tɩ yokã tɩ loanda be yɩngã loanã a vɩɩm la yaa kũum, a vɩɩm la yaa kũum. Bala zab tɩ bãmba na n sika loanda tẽnga n pãbe haya n tɩ yobg n dɩ n tɩ yobg n dɩ. Ba biisi bɩ yãmb yɩ yɛm dãmba tɩ bɩ a Sʋtãan tara yam rẽgd n sãama yãmb tẽebã n deng n sãam yãmb nonglmã n deng n sãam yãmb Wẽnnaamã sakre n yaoog n na n wa ne bãasã tẽed pʋgã dũnna sẽn tõe n dee bãa makre t'a wa tɩ sãooge t'a yetɩ yaa Wẽnd n maan yẽ n pa rɩk tɩɩm n pa kẽng lotr yiri n pa kẽng n tɩ paas radio ayo b yaa yembr yembre. Yaa bõe kɩ tɩ a woto yaa ka tẽeb ne a Zĩ sẽn bas b laafɩ yaa ka tẽebã la a Zĩ waoog n na n wa yãka tẽedbã la b bas ka tẽeb rãmbã b makr yãmb yembr yembre woto ne bãas la yɛl n getẽ n na yɩl n bala n ges yãmb tẽebã keta zĩigẽ bɩ ka kete yãmb pa yãnde masã tõnd na n pʋʋsa yãmb yĩnga tõnd kɔa zugu bɩ yãmb yɩ yam dãmba tɩ bɛ wa tara yam bɩ a Sʋtãan tara yam. Masã mam na n pʋʋsa yãmb yĩnga yãmb na n yeelame sɩd Wẽnnaam tõnd kelga yãmb goama yãmb goama zãmsa tõndo tɩ bɛ wa tara yam n sãam tõnd tẽebã tɩ tõnd get vɩ-kãngã yɛla n pa le ta tẽeb ne yãmb ye. Mam sẽn kelg yãmb goamã mam bɩ a pʋga yãmb goamã yeela tõndo tɩ rabeem dãmb pa kẽed ye ka tẽeb rãmb pa kẽed ye zĩri yagdb pa kẽed ye bõn-naanã pʋʋsdb ka kẽed ye. Mam bee yel-kãngã pʋga. M kot la sugri ne a Zeezi yʋʋre tɩ yaoon deema mam sẽn be yɛl-kãngã wã yĩnga n sɩng rũnnã mam deeda a Zeezi n vɩɩmã pʋga tɩ b yaa mam vɩɩmã zu-soaba tɩ mam na n tõe a Zeezi n vɩɩmã tɛka la bɩ Wẽnnaam deeg m kosgo a Zeezi maasem ninga. Masã yãmb na n dɩka y nugã n tik y zugã la y sulg zug n mum nini tɩ m bõs Wẽnnaam t'a yiis yãmb ka yamã pʋga, t'a yiis yãmb ka tẽebã pʋga, t'a yiis yãmb dabeemã pʋga n fãa yã tɩ bala ka yãmb zĩig la bug tẽng ye. Sɩd Wẽnnaam yaa ba rap la pagb n kelg yãmb la b tẽ y goamã n dɩk b nugu n tɩk b zutu n sulg b zugu ne sik m menga la yãmb yeela tõnd tɩ d gom n kõ neb nins b ka tẽ n gom b mensã yĩnga. Yãmb goamã n yee tõnd yel-bũna 61 yaa verset 5 tɩ d gom n koab bʋʋda tɩrg n kõba. Tõnd gomame tɩ b tũud dees wa yãmb sẽn gom ne tʋm-tʋmdã polle noore Rome chapitre 10 verset 10 tɩ yaa ne ninsaal sũuri la a tẽed la sã ne fãarã yaa noor goama la a na n togsa sẽn kongã n yaool n paam fãagre. Nebã tũume n dees neb noor kaset goama. Rẽ mam yetame tɩ yãmb sẽn gom ne tʋm-tʋmdã Izayi chapitre 42 verset 9 zugu n dɩk nebã fãa n maan pʋleng ne a Zeezi n yeta Zeezi yiis nebã a Sʋtãan bi-biis roogã, yiis nebã a Sʋtãan yembrã pʋgã, yiis nebã a Sʋtãan lika pʋgã, a yiis nebã zonda pʋgã. Gom kãngã yãmb sẽn gom n kõ a Zeezi n dɩk tʋʋm kãngã n dolg zɩ zugu a wa nebã zugu. Nebã yi ka tẽebã bi-biis rot ne a zɩʋre, tɩ nebã yi sũ-sãamsã bi-biis rot ne a zugu, tɩ nebã yi ka yamã bi-biis rot ne a zuure, tɩ nebã yi rabeemã bi-biis rot ne a zuure, tɩ nebã yi naongã bi-biis rot ne a zuure, tɩ nebã yi le poorẽ wã bi-biis rot ne a zuure. Wẽnnaam n boonda zĩ-zɩɩmã nebã zutu tɩ yãmb lok nebã ne a Sʋtãan solmã sẽn dag n lob ne dũni kãngã yemdã. Wẽnnaam lokba la a tek b sũ wã ne a zĩ yʋʋre la a pidb ne yãmb sɩɩga tɩ b tõe n sak yãmb tõodo. Wẽnnaam yaa ba la bribla ne a Zezi yʋʋre la b zɩɩmã sẽn daagã nimbãan-zoeer yĩnga bɩ nin-bãmbã paam fãagre, bɩ nin-bãmbã paam lokre, nin-bãmbã paam Wẽnnaam nimbãan-zoeere sẽn sɩng ne masã bɩ b yẽ wã yɩ wogdo. Zĩn-dãmbã n da fãba fãa ne a Zezi yʋʋre, Wẽnnaam deeg n lebs ba. A Zezi sẽn wa ne barak ninga wã sig nebã zutu, rog n paal la baraka sig nebã zutu a Zezi maasem yĩnga. Amina.